Le syndrome d'apnée obstructive du sommeil, bien plus que de simples ronflements. Après avoir hésité mais encouragé par sa femme, Paul se décide à consulter. Il raconte à son médecin ses difficultés quotidiennes, les ronflements importants systématiques, un sommeil peu ou pas réparateur, sa fatigue diurne excessive. Face à tous ces symptômes, le médecin évoque la forte probabilité du syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Il lui explique surtout que sans prise en charge adaptée, des complications peuvent survenir avec de sérieuses conséquences sur sa santé. Ces complications, nombreuses, sont principalement cardiovasculaires et dues aux baisses soudaines du niveau d'oxygène dans le sang lors des apnées à répétition. De ce fait, les risques d'hypertension artérielle, d'infarctus du myocarde, d'accident vasculaire cérébral ou de troubles du rythme cardiaque sont majorés. Le syndrome d'apnée obstructive du sommeil favorise également la survenue de complications métaboliques telles qu'un diabète de type 2. Celui-ci majore à son tour le risque cardiovasculaire. Le syndrome d'apnée obstructive du sommeil peut altérer le bon fonctionnement du système nerveux central. Il est responsable de symptômes très fréquents que sont les difficultés de concentration, les troubles de la mémoire et de l'humeur, voire la dépression. Non diagnostiqué, le syndrome d'apnée obstructive du sommeil peut altérer la qualité de vie de façon notable et avoir de lourdes conséquences sur la santé.